Kalian pasti pernah kan dengar suara atau sound ini? Nah, gimana? Familiar banget bukan? Entah itu di YouTube, di TikTok, Reels, atau sebagainya. Tapi, buat ngedapatin suara kayak gitu, gimana sih? Penasaran gimana caranya? Sini, and welcome to Faceless Videography Educations. Caranya gampang banget. Pertama masuk ke Google Chrome dan ketik myinstance.com. Nah, di sini ada banyak banget suara yang bisa kalian gunakan. Misalnya kayak suara yang ini, atau mungkin yang ini. Nah, tinggal kalian sesuaikan aja deh mana yang mau kalian pakai. Buat downloadnya itu pun gampang banget. Kalian cukup klik soundnya, pilih unduh, dan beres deh. Gimana? Gampang banget bukan? So, kalau kalian suka kayak gini, jangan lupa follow biar tahu seperti